ជំរាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏លើកប្រធានបទមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពបាទនិយាយជំនួយសំខាន់ហ្នឹងគឺនិយាយអំពី plasma បាទថ្ងៃហ្នឹងពន្យល់ជូនបងប្អូនប្អូនឲ្យបានជ្រាបហើយនឹងជំងឺដែលតាក់ទងទៅនឹង ផ្លាស្មាហ្នឹងតើជំងឺយ៉ាងម៉េចណាចឹងអាចជើញតាមដានស្ដាប់ជាមួយខ្ញុំបាទណាព្រោះអានឹងសុទ្ធតែជាចំណេះដឹងហើយណាដើម្បីយើងស្វែងរកដំណោះស្រាយសិនយើងអត់យល់មានការលំបាកដែរក្នុងការដោះស្រាយចឹងហើយបាទណាថ្ងៃនេះធ្វើការបង្ហាញជូននៅចំណេះដឹងតាក់ទងទៅនឹង ផ្លាស្មាជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលចែកចាយផលិតផលអាហារបំប៉នបាទមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការព្យាបាលជំងឺហ្នឹងគឺថាជាង20ឆ្នាំហើយមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានផលិតផលហ្នឹងគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការដោះស្រាយណាក្រុមហ៊ុន ABC នៅផ្ទះលេខ 261 ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសំចម្ងាយប្រហែលជា 250ម៉ែត្របាទតេតតងលេខទូរស័ព្ទមានសូន្យ12ឬសូន្យ15 98 ដល់1 25មកផ្សាយទៀតមានដល់ក្នុងស្រាប់ណាសម្រាប់បងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងស្វែងយល់តកតងសុខភាពអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube EBC ពន្លឺសុខភាពណា ABC ពន្លឺសុខភាព EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅវាយអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពនៅក្នុង YouTube ហើយអាចមើល page EBC ដកឃ្លាទៅណាពន្លឺសុខភាពដូចគ្នាណាអញ្ចឹង YouTube ហើយ page ហ្នឹងឈ្មោះតែមួយណាចំណែក Facebook មាន 2 មានឈ្មោះខ្ញុំបាទទាំងពីរហ្នឹងគឺប៉ាងលីហឺហើយមួយទៀតគឺប៉ាងយឿនណាឈ្មោះ 2 ហ្នឹងដោយសារមួយអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណទេបាទបាទប៉ាងលីហឺហើយនិងប៉ាងយឿនណា អសរតាំងហ្នឹងក្នុងហ្នឹងមានហើយ page ហ្នឹងគឺប៉ាងលីហូវណា page ហ្នឹងគឺ PANG.LEHOUV បាទហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហូវ EBC បាទហ្នឹងក៏ page ដែរហើយ page ពិសេសមួយទៀតគឺស្រឡាញ់សុខភាពបាទជាភាសាខ្មែរវិញបាទដាក់ឲ្យបានច្រើនបន្តិចដើម្បីឲ្យបងប្អូនហ្នឹងងាយស្វែងរករមួយមិនឃើញអាចរមួយទៀតណា បាទអញ្ចឹងនេះជាព័ត៌មានទំនាក់ទំនងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយសង្គមបាទមាន Facebook មាន page មាន YouTube ឃើញណាអាចជើញចូលមើលទៅបាទឥឡូវសុខខ្ញុំបាទសូមចូលទៅប្រធានបទបាទថ្ងៃនេះលើកប្រធានបទពិសេសមួយតាក់ទងនឹងសុខភាពដែលជាចំណេះដឹងស៊ីជម្រៅបន្តិចប៉ុន្តែវាតាក់ទងនឹងរឿងសុខភាពនិងសំខាន់ដែរបាទគឺនិយាយអំពី plasma ណាយើងហៅថា plasma ហ្នឹងបាទយើងឃើញនៅក្នុងមកបែកហ្នឹងគេណា plasma ក្នុងថង់ហ្នឹងស្បោងហ្នឹងដែលគេដាក់ plasma ហ្នឹងណាពណ៌លឿងលឿងហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងយល់ពីឈាមសិនបាទយើងយល់ពីឈាមបាទឈាមផ្ទុកទៅដោយក្នុងឈាមហ្នឹងតើវាផ្ទុកទៅដោយអី ក្នុងឈាមយើងដែលយើងនិយាយឈាមនៅក្នុងរសៃឈាមយើងហ្នឹងមានអីបាទមានផ្លាស្មាឃើញមានអាផ្លាស្មាហ្នឹងក្នុងឈាមហ្នឹងហើយផ្លាស្មាមានភាគរយហ្នឹងរហូតទៅដល់ 55% ណាមានកោសិកាឈាមក្រហមណាក៏ច្រើនដែរយ៉ាងថា red blood cell មានរហូតទៅដល់ 44% មាន plaquette platelet ណា plaquette បូកជាមួយនឹងកោសិកាឈាមស អានឹងប្រហែលជា 1% ណាអញ្ចឹងច្រើនជាងគេនៅក្នុងឈាមហ្នឹងគឺបាទមាន plasma រហូតដល់ 55% មានកោសិកាឈាមក្រហមហ្នឹងគឺប្រហែល 44% ហើយ 1% ទៀតហ្នឹងគឺថា plaquette ហើយហ្នឹងកោសិកាឈាមសបាទអញ្ចឹងយើងមើលពាក្យថាក្នុងឈាមហ្នឹងមានអញ្ចឹងណាបាទមានសារធាតុទាំង 4 ហ្នឹងដែលយើងហៅថា plasma ដែលយើងហៅថាកោសិកាឈាមក្រហមដែលយើងហៅថា plaquette ដែលយើងហៅថាកោសិកាឈាមស ឥឡូវថ្ងៃនេះប្រធានបទដែលត្រូវលើកយកមកជម្រាបជូននិយាយពីរឿង plasma មិនទាន់និយាយពីរឿងកោសិកាឈាមក្រហមឈាមសឬក៏ plaquette អីមិនទាន់និយាយទេទុកម្ដុំសិនបាទនិយាយពីរឿង plasma សិនបាទ
bà chân đi chia rút bình chạy 25% plasma nè cao sạc white blood cell and platelet 10% hay đằng red blood cell nó cứ size 4% bà dốt đang ở phía plasma plasma chụp này mũi này tất lá để miễn bò lương sral lương lương sral nè plasma cái rút bắt đăng đấy bà chia plasma nó chụp này mũi này tất để miễn bò lương sral bọn sò túc nâu bếp đèo cao sạc ca chiếm cỏ hóm cao sạc ca chiếm xó plạc kết nâng xa ra thiết đợt tí tiết trâu bán đỏ chảnh và trâu bán đỏ chảnh như thế miền đây thao bây giờ tao gọi là phát đo plasma đôi dương phát đo của chiếm chẳng hết nè được nên chẳng chẳng dương vô chiếm màu hay chiếm nó cứ đỏ chảnh cao sạc ca chiếm cỏ hóm đỏ chảnh cao sạc ca chiếm xó đỏ chảnh plạc kết đỏ chảnh và chắc đó xa thiết tầng bay nâng ạ về nó sọ tức nâng tức bò lương nâng ảnh chắc à tức bò lương nâng hào thác plasma đấy dân hào phía xa phải chạy cái tế tam phía xa bò ra tế nâng hào plasma chẳng dân ọt miền phía xa ấy hào tế miền phía xa phải dối lên nâng bỏ prai nâng và bỏ prai quen chẳng à nâng bỏ prai hay bật lấy thác plasma chẳng đấy chẳng score lên đó score plasma đó và đôi dân một ấy chẳng tức plasma về màu bật nó đầm bay của mọi chiêm hồ nó plasma tức là ngay lương đó nó còn là nên mơm khơi nhà nó tỏ cái đỏ trên đôi đập nông thong sao bao ông chứ nè nó plasma cái đấy mà chẳng plasma sẽ đập ở toàn nó sẽ mẹ bong bong bồn ôn chọn xoay vô lắng cứ sẽ đập ở toàn dịp xe chùm này đăng ngay nơi tấn đăng bà chiếc này mũi này tức thlá đàn miến bò lương sral đã bầm sò túc nộp về để cao sạc chiêm xó cao sạc chiêm cả hó mày plạc cái tàu bán đỏ chành mà đang chăng xà tiệp xe viết tàu bán đỏ chành như thế đang plasma đang quy chế sao mà sự thiết đỏ thôm nơi chiêm rồi bao mình đủ đấy để miền trung nuốt rồi hốt rồi đó hà sập ram phải rồi cái đấy ba quy chế sao mà sự thiết đỏ thôm ban đấy ta cái nó không chiêm tầng mù nó cứ plasma nó chả ơn chừng kề đâu mà ba không chiêm tầng mù nó cứ plasma nó chả ơn chừng kề nè mà mới chiêm rồi hút tới đó ha sperm phê rồi vậy nè bà mà rồi với ha sperm phê rồi plasma nè ngay họ cao sắc chiêm cả hòm nó của chân anh đấy và nó về miền chìm nuôn say sẽ buồn phê rồi hay mùi phê rồi tiết về chia cao sắc chiêm số hay nè phụ sa là thiệt xây tiết đôi plak cay để chân đam lại cái đấy bà chẳng trong bây giờ bong bộ nội bản chỉ điểm nó hào tập plasma nó bài nâng nè ở score plasma đó là vì ngày tháng tư và dưới chia sẻ mặt sự thiết đọt thông mối để chiếm rồi bỏ mà nốt miền chùm nuôn hà sắp rạm phía rối rú miền nó không plasma nâng miền tức miền ẩm bơ miền ong dìm và miền phổ phụ xa đã thiết bùng rừng riêng cái nâng phổ phụ protein chỉ trả ơn thiết miền xa đã thiết trả ơn lương năng thiết mà anh vẫn đang để miền tăng phía xa đã chết bông bòn còn nó tân năng ẩm bơ còn năng tức còn năng cả sầm no rồi bỏ cao sẽ ca để thử bởi trên cháu có nâu ta nâng nâu lì lòng cái này nâng chân sổ rộp rùm tớ hào thập plasma nâng anh bà chân score là plasma nâng nâu tức nâng tức bò lương nâng chân bọn bộ nạ vô bán nê dân mơ này cái đấy cái nông rụp hiệp nâng chứ sấy bà bằng hai nhá cái đấy plasma nâng cái chai chân cái nông rụp hiệp bà bò lương nâng hào thập plasma ấy hay nông nô huyền miền bộ bộ white blood cell hay platelet nè cao cả chiếm so hay nâng bộ plaket hay nâng nông cỏ hòm nâng cứ thà red blood cell bà hào thập cao cả chiếm cỏ hòm nâng đó chẳng nâng dân ai vô lấy tu nịt tí là bò plasma lớp plasma nó miền tu nịt tí thử ấy bà dân ai vô bán á bà chạp đâm vô bị plasma dân ai vô bán á vừa nó không chiếm miền plasma 25% đâu không chiếm dưới người đấy anh chẳng biết thứ ấy là đang à bờ dương bệnh nấy đang thứ ấy đấy vừa anh đang với hồ tàu pin là riêng cai đằng mà plasma nó nguyên đâu chỉ mùi dương dây là chiếm không chiếm 25% với miền plasma anh chẳng à plasma nó cứ với hồ ấy tàu cục cái này mà hồ tàu chỉ mùi lây lòng đâu chỉ mùi chiếm nó sẽ plasma 25% sai số 4% có chiếm cả hòm đấy hay mùi phía rồi nó với plak cái hay nâng phụ phụ white blood cell nâng ấy nó phụ phụ cao sạc chiếm so nâng ấy nhé plasma rư hào tập blood plasma
dân hao plasma tật tế chân cổ bán rứ có cái hao thập blood plasma cổ bán mùi nào cổ bán này blood nó bỏ là chiêm chân plasma cái nông chiêm của bên đâu dù mùi cái chân hao blood plasma cổ bán hao plasma tật tế cổ bán đó miễn tu này tí đặc trình chún xa là chết bầm bòn cái đấy anh đang đăng chun đang ấy plasma nó rốt cái nông chiêm dưỡng và rốt nông chiêm máu đăng chun xa là chết bòn protein nó từ cán cao sẽ cao bảo riêng cài thằng mũ nâng đất như chúng cả xong nó chuyện bốn nó trên bị ca sẵn vô của nó bảo cao sẽ cá từ cần đồng rộng nốm thả lắm hãy nâng suốt xong rắp bình chạy chào chẳng sẽ rộp tới cứ tha tuôn này tiên bảo plasma nâng về trên nét đặc tranh bà trên nét đặc tranh xa là chiếc bông bòn đặc tranh chô lắng về nâu dù môi cổ lọc chiêm cả hòm đành chẳng về trên nét đặc ai nâng xa là chiếc bông bòn về nâu có nông plasma nâng ta nó hộp tới mình hốt tới nó kịch vì cái nông chiếm cho cái nông chiếm nó plasma là ngay cái đấy chân đặc trình chốn xa là chết bầm bón nè hormone protein từ cắn cao sự cá rồi bao hiện cái từ mù nè hãy đặc trình chốn cả sầm nó chết bốn vì cá sừng dục rồi bao cao sự cá nè cao sự cá để về sừng dục hơi nè sừng dục hơi miền này thà mày miền này thà về si hơi dần dần về sang nghe đập móng thà về si xa là chết bầm bón hoa sa để chiết bông pon để men vitamin protein rai đó anh nó sẽ mẹp tới chừng trăm cao sika này anh bà sẽ mẹp trăm cao sika hãy đọc về cao sika nó vừa si hở dần dần phải sang nghe đọc và chạy cái thế cái hào sừng dù nữa và dần dần nghe sửa món thao vừa si đó món miền mọt miền ấy đồ cái này chẳng đâu vừa si hở vừa so là nó so cả sầm nó là cái đấy chắc cái hào phụ cả sầm nó là ấy cái hào waste product và lần tập hóa là chỉ cả sầm nó sau pí nè cá sừng vô của bọc cầu sẽ cả chẳng à lần đầu chỉ cá sừng nó với tay nè với tay nè bởi với tay nè với tập lọc một con chim nắng được con plasma này ai plasma nó nẹt đặt trên chun từ chảo từ can thấm thấm chấm rót chảo từ can từ rong nón chấm rong nón chấm rót chảo từ can suốt suốt chấm rót chảo suốt chấm rót chảo lại kì chấm rót chảo phụ phụ Usman anh đã chịu Usman suốt trên nẹt chấm rót đây dân háo thà carbon dioxide nè cái đấy và carbon dioxide nó cứ phụ Usman để dương đọt thằng hàm chánh dương mình đọt thằng hàm chố hay đọt thằng hàm chanh mình chẳng ấy mình đồ dương đấy bơ chồ chẳng đấy cái đấy chẳng bỏ hết bơ chồ họ hay bơ chanh vinh ạ à chanh vinh đó ạ à chố oxygen đó là à chanh cái háo carbon dioxide cái đấy hay carbon dioxide nó cao chanh gì đó việc cao chanh ông pí ca sừng vô của robot cao sẽ cả thế đấy rồi bỏ anh ca sừng vô đấy và dừng dây nghe đáp bỏ thao vừa xuống là món thao phong rồi bỏ câu gì cả anh ấy dây nghe đáp bỏ nghe đấy phong rồi bỏ câu gì cả để vừa sừng vô hỏi vừa so cả sầm nọ pì mỗi cái háo thao y giống hydrogen đấy đem sang lấy háo thao iron hydrogen iron nè hydrogen iron nè y giống hydrogen nghe đấy anh ấy mùi à yong hydrogen nó với tàu nào à nó với chia cao sầm nó là với mấy chia Usman này với chôn một con ông chiêm nâng tận đây nè chôn con ông chiêm cứ nâng con ông plasma nâng tận đây cái đấy và hay plasma này đặt cả yong hydrogen đó đặt cả yong hydrogen nó tôi căn tôi rong nôm tôi căn làm căn rong nôm rong nôm bị chọc chảo đây ấy cao sầm nó mùi tiết đại với mình mấy chia phổ phụ cao sầm nó đôi chia yong hydrogen đấy bà ai dùng hydrogen nó dây lọp ở hydrogen nó bây giờ dây chấm thả nó là xịt đây nè nó là xịt đây nè bắt đầu chờ anh không khuôn bàn chờ anh không khuôn pe anh đang bắn hạ sốc phía bài phổ bộ dùng hydrogen chắc bán là bộ plasma nó đây chỉ là đặt chun từ trâu nọ từ trâu đâm bây giờ từ rong nôm dương chấm rong trâu nọ không ai biết đâu ta nấu với cụ thay cái này nó chẳng dây chắn đấy phần đấy chẳng dây thạc ca phần lết nâu phần lết là polpi mũi hao thà ion hydrogen bẹp chỉ lẽ cả nạc cả sầm nó mũi thiết mình bẹp chỉ lẽ cả nạc cả sầm nó lấy cái hao thà Usman và về lẽ cả nạc Usman chắc là Usman đi để thì sang lấy hao thà carbon dioxide giờ người ta buộc Usman carbonic nghe đấy nên chắc Usman nâng về cao hết anh chén ông pika sang vô của nó cao gì cả hay Usman nâng về tận nào này Usman nâng về tới châu tục không chiêm đôi khné còn tái về chiêu Usman đôi khné cả đất trình chun nó Usman này cứ bộ plasma nâng tận đại đó, còn nét đặc chun được càng suốt plasma về đâu có nóng cao cái chiếm còn cái đấy đặc chun được càng suốt đâm bấy ở dưỡng đỏ từng hàng chành
nè đọt thằng hầm chén đọt thằng hầm chul à đọt thằng hầm chul máu suốt à chiêm đâu không suốt nó vừa được chập oxygen vô máu nếu chập oxygen chul và chun oxygen nó căng cầu sạc sinh sinh mà tu sợi điếc bà hay đó là pil đó là à cái lấy để tàu bị chun cầu sạc nó bị chun đòi oxygen nó căng cầu sạc pil nó cầu sạc có thấu nó bị chun pupu usman nó mà quỳnh nó phải chun Usman nó quýnh hỡi có chắp vô Usman mà quýnh nó một can suốt ở dưỡng đọa thằng hàm chênh được chứ nếp bằng dưỡng miếng cá đọa thằng hàm chênh đọa thằng hàm chul nghe nế đọa thằng hàm chul cho mốc oxygen chul đọa chênh mốc phục vụ Usman nế cái hào ta carbon dioxide nè cái nế à nâng chết tuôn đi tiêu bọc plasma hay nâng cao sạc chiêm có hôm bọc dưỡng nâng ấy đây chỉ nét thứ ca cái nế nâng trong trong vô lên chẳng hay chẳng bàn tha nâng dây sở rộp rốn thà plasma nâng việc thứ ca chẳng thứ ca đất hình chun là nâng ọt plasma mình bán ọt plasma chiêm có hôm nâu mình cả ọt plasma đỏ chính nâu chiêm có hôm xuất lia chô khi nên mình vô ta nạ cáo ọt ca đấy chẳng bằng là chết thò mà chết về thấu lia chung môi plasma về thấu xây xây cái nông chiêm nâng nâ chẳng bởi dừng dây chiêm mà mắt về miền plasma nâu cái nâng bà về miền cao sạc chiêm có hôm về miền cao sạc chiêm xó hay miền plạc cài nế nên chẳng còn là vô chun thạc bà sân kì đọ nế kì đọ cao sạc chiêm có hôm chánh kì đọ cao sạc chiêm xó hay nâng bộ phụ plạc cài chánh nên chẳng nguyên nó xó plasma nâng ảnh nghe nế hay plasma nó chỉ tức bò lường nế để hô nó không chiêm dương nâng ạ bà để hô không chiêm dương nâng bà chẳng nâng trong bà dô là dô là hỏi bọn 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 bàn chế điệp đàm bây tiện trông tên ông bánh hạ sổ phiếp của dân thầy dô là bùa thò mặt á chỉ ngứ và cà máu đôi xá cá đỡ mình trầm trấu nây xả rầy riêng nây xa rật thiết nó không nông khuôn bọn dân này anh rừng chỉ ngứ chẳng ta chỉ ngứ về bằng hai nhóm bì cá đỡ mình trầm trấu vì ai miền khoa vì ai miền lỡ nếu hãy đọc bây giờ đọc sáy tôi dân rô năng rô à cà ta năng ạ ấy dân thật sắc xa thả mấy bạn Việt Nam trong trâu mù lại ấy nế dân thật sắc xa Việt Nam chắc bạn là lời đi lớn và thiên là bọn nó dùng chỉ miệng chúng đó chế chùm nẹt đăng bà chẳng lâu bong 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 ai dô bàn bà đào ơn tịnh tích á ná bàn bà mang dô bà đăng sân bà plasma rừng hà tập lạc plasma mình tụt tí đăng chung xa trên bón tực nế thả trên bón protein hormone xinh xinh thiết nế tập càng cao giữa ca thằng mũ hay nâng đặc nhìn chung cả xâm nó chết bốn trên bị cá sừng vô rồi bọc cao sừng cá tập canh nằm rong đốm thở nấn suốt trong bị chèn chảo nè đi cái nè đi đi plasma mà bao nuôi chiêm dương mà bao cũng dễ nè bà nâng vô tập chồ nè na để cái khoa plasma bà chỉ ngư mà chấm nón khoa hạ plasma nâng chỉ ngư khá về thấu cả plasma nâng khăng đâm bay bằng pin bằng chân tiệt bàn đấy chỉ biết xây chừng ngư thôn đây chả đám đôi chia chừng ngư bẹp bòn đằng Mahari Kausika rưu coi chừng ngư cái hào thà plasma cells cancer ấy Mahari Kausika plasma ấy chẳng tất ná chừng ngư khá thật cả plasma chạm bạch mong chẳng bắn dân có miền ca phải chôn plasma đấy ná bắt đầu chiêm được bắt đầu plasma chẳng đôi kia chẳng nè còn bắt đầu plasma về thời cả về một phây bằng bảy tháng ấy thì những ai bắt đầu bán bà chẳng là lấy kim bát sông bát tỏ plasma tụt nơi xa được thiết ở vậy cả lấy dừng vậy cho đó riêng đừng tiếc à không plasma nó miễn gì nè tôi họ lấy cái đó cầu calcium có hòm chính cầu calcium số plak cái chính chẳng không plasma nó miễn gì bà plasma tụt phải hai chiếc cao số phải đối cứ tật nè cái nhé nên cha không plasma nó tật xong là cao số phải rồi à mà rối cứ miền tất cao sập rồi chẳng hãy ban khoa tất cả bạn ấy mà nuôi thở cá từ tu tiền tất cả bạn cực còn đầm bấy và cá ấn cầm hấp robot plasma đang ao về riêu lọ nè để dùng hộp tất tách nó ngọt lọ thì nè chẳng tất cả bốn dạng tích có ao bàn pi tụ bảy lít đấy mà ngay dạng tích nè bạn buồn này tới bạn nó cùng chơi ăn chơi với cả đây nè ao bàn pi chỉ lọ pi tụ bảy nó lọ nè bạn đang là mồm mày tại bà sân là dương bay như khăn của dương thở cao chỗ tự ở bàn trà này tuy họ thấy dương hát kỳ la dương bệnh như mà ngày chút có ở bị chỗ tức ở bàn này nè anh được làm nhà dân bà chẳng plasma tức nè bà hai chữ cao sơ phê rồi này tật cái nè không plasma là bố tật này
ប្រហែល10%នៃអ៊ីយ៉ុងណែគេនេះអ៊ីយ៉ុងអាអ៊ីយ៉ុងអ៊ីយ៉ុងអ៊ីដ្រូសែនហ្នឹងដែលខ្ញុំលើកឡើងហ្នឹងណាប្រហែលជា 10% នៃអ៊ីយ៉ុងអ៊ីយ៉ុងហ្នឹងគឺពពួកកាកសំណល់ដែលសំយោគរួចណាជាកាកសំណល់បាយកាបាយប្រូដាក់ជាផលិតផលបន្តបន្សំដែលកើតចេញពីការសំយោគរបស់កោសិកាណាអញ្ចឹងទុកប្រហែលជា 10%នឹងមានប្រូតេអ៊ីនមានស្ករមានអំបិលឃើញណាក្នុងនឹងមានទាំងអស់អូស្មាន់មានអូស្មាន់ទៀតឃើញណាក្នុងនឹងមានណាបាទមានម៉ូលេគុលសារធាតុបំប៉នសារធាតុបំប៉នក៏នៅក្នុងនឹងឃើញណាហើយនឹងកាកសំណល់ជាតិពុលឃើញណាអញ្ចឹងបាទនៅក្នុងផ្លាស្មាហ្នឹងវាផ្ទុកទៅដោយអញ្ចឹងមានតែ90%ហ្នឹងគឺទឹកឯងណាទឹកសុទ្ធហ្មងកៅសុទ្ធ90%ប៉ុន្តែមានតែ10%ទៀត វាមានពពួកអ៊ីយ៉ុងអ៊ីដ្រូសែនវាមានប្រូតេអ៊ីនវាមានស្កមានបិលមានមូលេគុលសារធាតុបំប៉នណាមានអូស្មាន់មានកាកសំណល់សំយោគរួចរបស់រាងកាយហ្នឹងយល់ទេទៀតកាកសំណល់ជាតិពុលផ្សេងៗក្នុងច្រើនណាប្រូតេអ៊ីនក្នុងផ្លាស្មារួមមានប្រូតេអ៊ីនកាពីរាងកាយពពួកគេហៅអង់ទីបូឌីណាយើងនិយាយថានៅក្នុងហ្នឹងមានប្រូតេអ៊ីនមិនចឹងហ៎ក្នុងផ្លាស្មាមានប្រូតេអ៊ីន មាន ស្កល មានបលប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងគឺយើងលើកប្រូតេអ៊ីនមកនិយាយព្រោះអាហ្នឹងវាសំខាន់បាទអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងមានពពួកគេហៅថាប្រូតេអ៊ីនការពាររាងកាយភាសាខ្មែរអង់គ្លេសហៅថា antibodies protein ណាប្រូតេអ៊ីនការពាររាងកាយណាបាទប្រូតេអ៊ីនជួយឲ្យឈាមកកណាមានពួក albumin ណាហើយនឹងពពួកglobulin ណាពពួក albumin ហើយ globulin ហ្នឹងសំខាន់ណាស់ហ្នឹងអាពីរហ្នឹងគឺសំខាន់ហ្មង បាទហើយនឹង antibody ហ្នឹងអញ្ចឹងមានប្រូតេអ៊ីនអស់ហ្នឹងគឺប្រូតេអ៊ីនការពាររាងកាយហ្នឹងប្រូតេអ៊ីនជួយឲ្យឈាមកកប្រូតេអ៊ីន albumin ហើយនឹងពពួក fibrinogen ណាដែលរក្សាសម្ពាធក្នុងរាងកាយទាំងមូលឃើញទេបាទអញ្ចឹងហ្នឹងគឺចង់ពន្យល់ជូនបងប្អូនបានជាប់ថាក្នុង plasma វាមានសារធាតុច្រើនទៅទៀតបាទហើយសារធាតុដែលសំខាន់ដែលតែងតែបង្កលក្ខណៈ បងកលក្ខណៈជំងឺហ្នឹងគឺច្រើនពួកប្រូតេអ៊ីនហ្នឹងតែវាដើរខុសប្រក្រតីវាមិនល្អទេអញ្ចឹងបានត្រូវរក្សាវាឲ្យនៅកដាលណាមិនឲ្យលើសមិនឲ្យខ្វះណាប៉ុន្តែមិនអញ្ចឹងទេវាច្រើនតែលើសហើយវាច្រើនតែខ្វះដល់លើសហើយខ្វះហ្នឹងវានាំឲ្យកើតជំងឺហើយដល់ជំងឺហ្នឹងយើងអត់ដឹងថាមកពីមូលហេតុអីទេហើយមិនដឹងថាត្រូវដោះស្រាយវាមិនទេណាអញ្ចឹងបាននៅក្នុងថ្ងៃនេះ លើកតាក់ទងនឹងផ្លាស្មាប៉ុន្តែតាក់ទងនឹងផ្លាស្មាហ្នឹងតាក់ទងនឹងប្រូតេអ៊ីនហ្នឹងឯងណាតាក់ទងប្រូតេអ៊ីននៅក្នុងផ្លាស្មាហ្នឹងឯងដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានជ្រាបណាបាទអញ្ចឹងក្នុង plasma យល់ហើយណាមានច្រើន components របស់វាអាហ្នឹងភាសាអង់គ្លេសហៅថា components ណា components of plasma ហ្នឹងនេះ plasma មាន water protein nutrient salt metabolites enzyme hormone ណា product waste ឯច្រើនតទៀតណាគេហ្នឹងនៅក្នុងនឹងមានច្រើន ប្រូតេអ៊ីនក្នុងផ្លាស្មាឬក៏ក្នុងឈាមយើងហៅថាប្រូតេអ៊ីនក្នុងផ្លាស្មាក៏បានផ្លាស្មាប្រូតេអ៊ីនក៏បានឬក៏ blood plasma protein ណាយើងហៅណាមួយណាក៏បានដែរជាទូទៅប្រូតេអ៊ីនដែលសំខាន់ហើយច្រើនជាងគេនឹងមាន 2 មុខមាន 3 មុខប៉ុន្តែទី3វាមិនសូវទេច្រើន 2 មុខណាគឺអាល់ប៊ូមីនអាល់ប៊ូមីន แล้วโปรตีนน่ะนี่ชื่อโปรตีนมีระดับ65%ให้นึ่งโกลบูลินส์โกลบูลินมีสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ให้บุญเปอร์เซ็นต์เนื้อไฟบรีโนเจนบ่าให้ขนมจำนวนใบนั้นปีขังเลยสำคัญนะให้สารที่ติดเตี้ยเมื่อไปบุญเปอร์เซ็นต์นะปัจจัยเอาไว้ได้จังเลือกลางไอ้บองบองพูดบทบาทเฉลี่ยนั่นคือเตะตรงตื่นนั้นโปรตีนชื่อว่าอัลบูมินให้นั่งปุ๊กโกลบูลินส์ ព្រោះអាពីហ្នឹងសំខាន់បំផុតបាទអាពីហ្នឹងសំខាន់ណាជាពិសេសអាពីហ្នឹងគេដែលជាអ្នកជួយឲ្យយើងជាជួយឲ្យយើងឈឺណាយ៉ាងណាអាហ្នឹងគឺនៅលើអាពីហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានថាឥឡូវលើកផ្លាស្មាវាតាក់ទងនឹងប្រូតេអ៊ីនហ្នឹងអញ្ចឹងលើកចំណុចនេះយល់មកឲ្យបងបងប្អូនបានជ្រាបណាជាពិសេសនៅពេលដែលយើងមើលឈាមហ្នឹងគឺមើលអាហ្នឹងហើយណាតាក់ទងជំងឺមួយចំនួនហ្នឹងគឺគេត្រូវមើលអាហ្នឹងតាំងពីជំងឺថ្លើមត
trong chiêm dưỡng chẳng lưu hoạt bán qua hạt bà này việc bằng hà cao rương này ta lưu cao rương này đang chẳng gì chẳng ta quá cao rương này
Bà lơ lơ bị protein albumin nâng globulins. Đấy, chẳng protein nó có plasma dương nâng ạ. Có blood protein rư có plasma protein nâng cư protein miền chả ơn. Bạn đại protein pi xâm khăn chẳng kế. Đại miền chùm nuôn chả ơn chẳng kế. Nó có plasma nâng cư albumin nâng globulin. Đấy. Albumin miền tu nê ti xâm khăn chả ơn đô chìa. Đó là phụ amino acid xâm rạp chìa lý ca riêng cái. Nâng bình chúc. Và bình chúc cả hô tức bị riêng cái. Và albumin nâng về miền tu nịt tí cháu nâng bằng tay chong dây xâm khăn xâm khăn cứ vì chui phát đo amino acid tổ can chê lý ca riêng cái. Và amino acid nâng đối protein chẳng. Và chê thiết này bỏ protein nâng anh ta chui trên châm chê lý ca nâng ở việc độc. Và ở việc đờ hay cả lấy nó có chê lý ca riêng cái tầng mù nâng ấy. Nó hay chui bình chúc nó ca hô tức. Và dân có mọi tức nâng về hô. Nên nó về là miền bánh hát chúng ta tấn hồ ọc bị luôn cho này. Chắc là nó mới chui lại xa xong biệt ở bên đằng mà. Né, hay đằng chui đó bộ phụ amino acid. Né. Và hãy cầm rất thoa mặt đa bảo vệ. Chỉ tu tớ bay chạy buôn tớ pram chạy buôn ở nâng stong đa bảo vệ. Chỉ tu tớ tam ca phần đất vì anh mến ca khô khăn nếu rồi viên mật xinh phần đất xanh xanh kia. Và đây còn là chỉ ruộng cái mớ. Và cứ bay chạy buôn tớ pram chạy buôn gram không mùi decilit. Bà, anh tệ tốn tàu nâng albumin. Né. Hay mùi tiết cư globulin. Né, globulin. Globulin ní cư miên tuôn đi xâm khăn như chán. Đôi chìa bỏ bọn cà phía. Anh chùi bỏ bọn cà phía dương ngồi khá lắng. Cà phía bỏ bộ cà rổ liệp xinh xinh của mọi cà miên. Né, chùi ở chiêm cọ. Né, chiêm cọ. Đầm bây cũng ở về hố. Né, nè, nó bê đầm miên rổ bùa. Né, thì họ ta lớn miên rổ bùa chắc ạ. Đó mình là bố tớ hô chia máu bọt mình là bố protein ọc nâng đôi chờ globulin nâng tế. Vì tớ hô màu. Nên chẳng dừng sở rộp rũm dừng mặt bàn dây phì globulin rưu có albumin tế. Dừng sở rộp rũm dừng chẳng dây plasma. Cảm bị đàm tì nó dừng chẳng dây plasma. Còn tớ nâng về nó có nông plasma nâng ảnh. Né, protein tầm pì nâng về nó có nông plasma nâng ảnh. Cái nế. Bà, chẳng nó có nông plasma nâng. Né, nó phê là dừng mình là bố hạ plasma vì chẳng độc bật. Còn tớ nét để thua ca nâng cứ nế. Globulin này đây là protein nó chui nó tê chui ở việc cầm ở hồ ở việc to là giả phiệp này chiêm nó ở cọ mà vinh nếu về dân bố sân nam nâng chất ban tham dân dây plasma dân dây ruộng đọc về dân dây đọc để cái hà thà tì khăn này plasma nó cứ nè bộ globulin này tê đây là protein xâm khăn mối cà phía. Nó chiêm cọ nâng ảnh. Thua chiêm cọ nâng ảnh. Đầm bấy của mỗi bế hô to tiệt. Nó chẳng dây chẳng á. Chẳng dây chùn chẳng á đó. Bà. Còn tại bờ sân cái nông cạn này. Ở tiêu hò nâng lực lăng tiệt à. Bờ sân cái nông cạn này à. Globulin nâng lăng khăn bế. Cọ khăn bế có ớt màn đài. Chẳng bán đạo ở việc xa mà. Ở cả đào là người đấy. Ở tiêu cọ khăn bế. Chỉ là cọ là hút. Mình thấm thật ở bố hít cọ ấy. Trong khu ba tiết của mình đây. Anh hợp bàn này cái đấy. Chẳng bạn là cái nông riêng cài nâng cư vầy đào bán ở đây vì sự thật nó có nông plâu cả đào tổng ốc. Nhưng sắc xa nó có nông plâu cả đào. Plâu cả đào nó có miền lê bọc kỳ. Ở tiêu họ tập bì chốt. Tập bây chốt ốc bây chốt buồn này chẳng đợi cái đấy. Anh nâng plâu cả đào lấy nâng. Lớt gọt bán khóa gọt cả. Cái đấy. Và đầm bây ôi. Nâng với dương sắc xa xin chúm rớt với đôi kênh nâng. Ấy có nông plâu cả đào đấy. Chẳng bằng ta bỏ bớt ôi nông plâu cả đào. Cùng ôi lơ bếc, cùng ôi quả bì. Và nâng xây cả đào. Ô tiêu hò tập phành đầy dương nâng như thế. Đại vì ai dương nâu ruộng nơ phành đầy bán. Đói sao về nông plâu cả đào đấy. Lô ngày nào tùm niên như bọc phục nạp xinh. Tao bắt tiền, tao chọc bắt ấy dương. Tao quay thằng ôi nó COVID cả tao đấy. Ở miền nâu đấy. Cùng thật cô ấy COVID nó có hốt đấy. Bà dân Việt Nam mình plâu cả đáo thì họ chẳng hạn nó lời thì họ phải vô lời chế ruộng chẳng hạn tại dân còn là nước mơ thảo việc nông plâu cả đáo bà dân Việt lỡ gọt bán khoa gọt cả cái nế hay cách ca em xin xin của dân trâu bộ prích đâu có nông plâu cả đáo lần này dùng bây bà xa mà xa mút có này nôm thả ôi bộ prích plâu cả đáo này bà chẳng là globulin mình tuôn đi tìm xâm khăn gì chẳng đôi chìa chui bộ bọn cả phía chui ở chiêm có nâng mục nghe xâm khăn xìm xìm thiệt. Né. Hay cầm rách thoa mà đa rồi bỏ globulin cứ bị chạy xa rố tớ bây chạy phẩm bốn. Bạn thấy cầm rách level này mình này thà cầm rách bỏ viên nó cứ tớ ta mà xin đẹp xìm xìm còn chỉ tu tớ cầm rách năng.
nè chúng ta bị miền là sinh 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 kia chẳng hạn đó ba chẳng ni chia protein pi đây là quan trọng nhất ba nếu không plasma nó miền protein pi nằng miền protein chẳng thiết tạm bật phần đấy dừng lực pi nó chia quan trọng bộ pi này cứ chia cả này tu tấu đây là hàng hàng quân chất sắt nếu thua cả trút bình đất nộp về đầm biên bảy hà sọc tiệp rứ có trút bình đất đầm bấy xoay như đó chùm ngư một cọp đang chăng bảo vệ láng dạng mạch bảo vệ cho dạng mạch cái đấy và chẳng cứ protein pi này ai nhé nếu có nông plasma lấy dân chỗ từ đó chùm nói xung khăn tiết và chùm nói xung khăn tiết này cứ rốt sinh nhá này hiếp mình pro cả đấy này protein cái nông chiếm và này tha càng nằm miền bộ bộ protein chia bị xét đôi albumin có đôi chia protein globulin nè cái đồng chiêm nâng về mình pro cả đấy à nâng mình pro cả đấy bạn này thằng mày bạn này thằng về ai láng ai cho nó biết thằng mình pro cả đấy cứ chẳng về ai là khẳng pê về ai cho khẳng pê bạn tình tôi với mày đi nè tình tôi thằng mày đã về ở về mình không stand đa nữa kịp đặt chun đâu chỉ lo nữa cái đấy và bạn nó bị chẳng gì thằng về làm pê gọi bán cho pê gọi cả này chẳng gì chẳng chẳng rút sinh nha bằng hai như dạng mạch ủ tiêu hóa bỏ sân bá vì mình bỏ cái đây lâu mình bỏ cái đây dạng mạch mình bỏ cái đây thác bỏ sân protein tiền pi năng về cho nó tiền pi năng về cho nó xua thả tớ sinh nha về bằng hàng dạng mạch nì tí mùi chôm dạng nghi sưu nó bác bằng tay bị túi chôm sợ bày cái nế nè dân khơi nhớ khơi khơi nhẹ chừng ngư khá đại quạt cả miền này chỉ ngư cho ấm bay nắng à nó máu pí ấy máu pí phép mình pro cả đấy rồi bỏ protein rồi bỏ plasma nắng anh và mình pro cả đấy trong như bị cho bị thẹt cái bị thẹt cái đấy và nâng càng là bộ bộ blood protein rồi có plasma protein miền albumin miền globulin nâng việt thẹt cho à nâng cứ việt thôi ở miền bảy hà này đôi chia bay nó bắt nó chuẩn cái đấy và hãy về bẹp phòn tàu nâng si chùm râu chừng ngư xây cái đầu sau gọp chìm gò hòm thiệt cái đấy về bẹp phòn chẳng thiết và si chùm râu tẹt tôn từ chỗ râu thiệt phần đấy khi nông cao phải vô lấy khi mình lực si chùm râu bê dê còn mọi miền ca smoke smoke cho đời và chẳng cứ chẳng nam tấu bà ca nà chòm chòm chẳng à nâng cứ tẹt tôn tàu nâng ca thật lệ cho nây bộ bộ albumin hay nâng bộ bộ globulin này nế và tí bì chiếm có dứt bần to bì rộ bù và tôi bị bùa tới chiếm dưn chiếm cọ dưn với ăn nghề cho nhau khô ấy tầm mong thọ mà đá càng là một sân nam ấy pleem pleem mình đào từ phèm đọc để tí phong và mình đào từ phèm đọc tí để tạm bật ta dập bê tạm pleem mà ta xây lên một thùng một tội và một tội nâng ta phèm là tí ấy nâng cứ bộ bộ plasma nâng chảy máu đầm bấy tục ở cọ pleem ai chiếm là ngon và hay cái nông dân dập bộ plasma nó và dân dễ sinh mà đấu tham bệnh bộ plasma đây cứ bộ protein albumin hay nó bộ globulin anh em bây giờ dễ chạm bị huyết á và dân mình dễ chắc dân chẳng dễ plasma và plasma nó bị chảy máu cứ tụt ở xiêm nó cọ còn mọi việc hô to tiệm đấy còn tại nếu về đây là bộ protein nó về thẹt cầm ra tiếp và về đây về cần bắt tiếp sầm mắt tập tiếp nó không cao bằng bình một nghĩa việc sau đôi chân chiêm nó với ai nó hồ hồ du thì từ từ mò mà việc túc bán làm mau ngày từ thì họ nhấn đó chân hết bán sình nhá bằng hai ở khơi thái chiêm cọ dứt nữa bên to bị miền độ bùa sơn à chân mới từ chiêm nó với hồ du bây giờ đang cứ tệ tồn ai tệ tồn cả còn quạt khác nấu phục vụ albumin nấu phục vụ globulin tí bảy o cầm lăng cái đấy sinh nhà với o cầm lăng này chẳng cái đấy và tí buồn cái chọ phổi cái đấy cái chọ phổi chẳng cái nên chẳng bây giờ miền cái chọ phổi ấy nó cứ bị tẹt toang là rương năng ấy cầm rất albumin cầm rất globulin nó bị tẹt cho nó bị tẹt cho nó sinh nhà đấy và tí prám chiu sọ cái đấy chẳng nhẹ chiu sọ ấy nó chia sinh nhà bằng hà nhá tẹt toang từ nấng nè cả ta protein cái đồng plasma nó lại chọc nè và ti bổ muối cái tuôn sáu bảy cái tuôn sáu bảy nè ti bổ bơ chư cá bao thế đấy và sân nhà bảo biết tìm bơ chư cá bao ti bổ bấy cái uất chừng ảo nè ti bấy uất chừng ảo thế đấy và chẳng hạn đang chia sân nhà bằng hai ông pí cầm rắt protein nó đồng plasma lại chọc nè chia bị xét cứ albumin hay đồng globulin nè chẳng dừng khởi nhá và nâng bằng hai chân chẳng là nâng thẹn cho cọt bán à lâu lâu về ưu tiêu họ ta lâu phù về
lăng mình bỏ cả đây hay xua thăm mấy đấy bà lăng phù phí lăng phù phí có dân chư đôi chứ kia nâng nâng à chốc phí có ọt bán à lăng phí có ọt cả à nâng cứ xó ta sẽ thật nâng nông chùm nói cái đá tự lọ cục xa rấy riêng tầng ọ nà mình tha rương ấy tê rương ấy cả đâu nâng nông riêng cài chẳng ai xông bây chết sko chẳng đây cái đấy sko lăng khả lăng phí có ọt bán đấy lăng khả lăng phí chứ tục nhớ cái lăng từ nông phải hay chốc phí xa mà xua cho bệnh vui cho ngập chừng ấy à lăng nó còn vui bệnh như sắt à cho bệnh nó còn vui bệnh như sắt chẳng bao score nữa cả đào và mà nữa cả đào mà rồi đọp nữa nè và nắng vì cao sập từ mà rồi đọp nữa nè còn mọi lần đọp rồi hàm rồi học với anh ngay ngay nè đôi từ cái này đang chăng ấy cả đôi để dân sừng kẹt khơi ta ở bên đây cả đào cái đấy cả đào nó cứ tao tan cô ca đẹp trai để cái đồ khơi nó hào là cả đào lại vậy và rốt sinh nhà bằng hai pizza phép lăng của này của protein khổng chiếm để hai high blood protein symptom và rốt sinh nhà ở năng miền tí môi chư chắp khổng chẳng cái đấy ai chư chắp khổng chẳng nó có miền bộ albumin bộ globulin nó cứ về lăng khăn đây và về lăng khăn đây để nóm ai chư chắp khổng chẳng năng cái đấy và này chẳng bà dương thật đằng đấy tí biết cứ spức tài trường bộ protein năng lang khắng có sức đại trường đấy vì bộ để lang khắng nó chiếm bị chập đầm khắp cái đấy bộ bộ protein của chúng ta cái đấy chiếm chập đầm khắp và đánh to rương này chẳng sức cả chiếm bà hồ nếu mà đánh rương cái này to nó bị mui từ mui dần chẳng chưa chập nông chấn sức đại trường bắt bằng chấm năng khai liền nè bắt bằng chấm năng khai liền cái đấy và năng lang khắng nó bắt bằng chấm năng khai liền nè tí bún sọt từng ngôn bà cho từng ngôn anh đang xin nhà đây và ổi đắng đó nè bà xin nhà ổi đắng tí pram sợi tật khăng bà sợi tật khăng bà này thật thấu thấu ca tức đầm bay thơm mách ổi protein nó về lý ấy nè về cầm ổi khắp bế chứ nè hay tí bộ môi nó cao chừng ngư rồi liệt nhật nhọt tích đặt sai tích ở liệt đi tích ở liệt nụ nè anh đang cứ chia sẻ nhà bằng hai nhóm pí nếu bộ phụ albumin hay đằng bộ phụ globulin đang lăng khăng, nếu chia sẻ nhá bằng hàng, nhưng chẳng phải là khác, còn group B nó cứ đặt thua cả tam đan tổ lơ, nếu tổ lơ à protein pi mục nó đại chia protein đó sầm khánh nó không cá bằng hai ông pi ăn cầm băng đi chủng ngư, cái này cái thời tam đan này là lăng, ồ lăng chẳng việc bằng hai ở bên chủng ngư đi cả là cái đấy. Ba anh cái thời tam đan từ lứa xa đã chết nó sầm khăn tăng bị tầm rong nôm tăng bị thalam nó chẳng ôtiu họ thả lứa về chọc khăng pế nó có tẹt tôn đằng rừng ấy họ về lang khăng pế tẹt tôn rừng ấy hay protein đặc on nó xua thành nạn nè bớt thalam mỏ nè bớt đó chẳng thời tam đan đó cái đấy ba tam đan là xa đã chết albumin này đang là bộ globulin đó ạ tạo về lứa được qua hay nạn nè bớt nó thalam mà chẳng thalam nó về men pành hai bà bớt chăn pế cái đấy thằng nông nguyên bảy hai bạn vừa lật sau đi cái đấy việc đánh răng à cái đấy đánh rồ rương nguyên á đôi dương thừa lan chẳng đó bom lục tài là gì phải mất đôi cái đấy chẳng ba nó pè đánh lan nó không cái đấy chiềng pè chiềng lan nó ở bên không cái đấy đi ba tam đàn rồ rương đôi cái đấy môi còn là riêng vì mình nu sắc xa vì chừng ngư môi sắc xa vì lan nè và là vì mình nu và ba chiềng mình xuống lên vì mình nu của mình đâu men tàu vẽ tranh đôi lan đi xuôi lên á và hãy ăn cùng băng khla rồi mình khơi tiết mình đâu mình xuôi thì nên chẳng hãy bạn ta cua tại chua loại gì chúng mình đâu đá và chẳng ở lời này cứ trong bịch dạ chun thạc cana miên cùng đất lang pe này bộ phụ protein ở nắng cứ vừa thúc ở dương chẳng á bạn này thà tăng bị chư chập nông ăn nâng gọi chân tăng bị bật đại trường tăng bị bật bong chấm nong khliên tăng bị sọ tùng ngôn tăng bị sợi tật khăng và tăng pi ở rồi liệt cao chừng ngư rồi liệt năng nhấp nhọp nhồi nhồi nè mình chốt mình cho nó cứ tẹt tốn từ nông bánh hà đằng và ta sẽ lấy riêng nè phần lớp protein nè hay đường plasma của nông chiếm số ta sẽ lấy riêng nè phần lớp sẽ lấy riêng là phần lớp sầm khăn chừng kia nó cứ thay ông năng ấy protein ở năng thay ông nè phần lớp đấy cái nè nên chắc ban việc bẹp bòn thay ông năng cứ chỉ cái ta sầm khăn nè cái nè và nâng trong phải vô chia khay khay cắt cắt nó nằm bay ở vô đó nè số thà cho lâu được biết chia bào chia bào chia bào này chia bào ở xa là chia tầng ống của tôi là dạng thiệp bạn này thà bật lớp tiền mọi smart bật quá tiền mọi smart của mình thế đấy và nâng là xa là chia albumin hay nâng
globulin rum chum mùi nung protein chẳng tiết để khi mọt bàn lợi dùm ở chùm hiệp chùm đê bà nâng cách ca để dân trâu thuơ phía ba lắng xua thật ta trâu phía ba là biệt mạch rư có dân dây thả dân miên chùm ngư để ban ôi sở nhà mồm bánh mấy nhắc ạ ta trâu phía ba là biệt mạch khởi đấy dân đăng hỏi thả ca phía ba dân khơi sở nhà tập ọ nâng ạ tăng bị chôm sở bày nó tăng bị ấy rồi buồn mình nghe chi rư có rồi buồn có cọ chiêm họ tăng bị ọ cầm lăng tăng bị cái chọ phôi tăng bị chư sọ tăng chư sọ tăng bị cái tuôn bay tăng bị chư ba tăng bị uất đấy đấy và họ tăng bị sinh nhà chư nông chăng spực ọt liền bay sọ từng ngôn sinh từ khăng đã cao chìm ngư rồi lệ nhồi nhồi cái đấy anh nói với chị chìm ngư mua ạ về chị chìm ngư mua ạ bạn ấy chìm ngư nó mau bị ấy mau chìm ngư nó mau bị về to khóc chạy tôn đường protein không chiêm nắng với ai lỡ với ai cho cái đó bạn lỡ với dạng mách bà bị cho dạng mách nhưng bị vô lòng nặng bạn ấy dân xua xung đô thà cho mách bạn về lãng cho mách bà bị cho vì tệ tôn ấy vì tệ tôn tôn thả ấm nó cái đấy vì tệ tôn tôn thả ấm nó chẳng đồng bay ai xa xa để chết protein nè ao việc đau là o lần vinh được lòng plasma được lòng chiêm nắng tôi tự dưng thường mấy ôi thảo năng nguyện đà cái đấy phải đánh to rương chăng ạ nè phải đánh to rương chăng ạ nè ấy chuồng cá dân tha protein cho chẳng tôi chui protein ôi về là thứ mấy là ông cá bởi thảo ông về mình đà tầm thử phóng với chư thảo ông bà đấy năng cái này cho hòn chăng á à cái này phần lịch đó về nè chư nè men là protein nó về nè chư nó ở phần cái đấy nhưng chẳng tôi tự dưng sắc sai chẳng hỏi dưng xoay như rô mà chịu bái đọt sái cay con vía à nâng bàn ai tàu ruồi hay ca cây con chân chân hay tàu thứ mấy tôi là pra bình lực tập hòa là hà bồng bò nâng bàn tàu ruồi à chân chân mình sử dụng đấy ba mình chơi tàu sử dụng cả đọc sái tỏ rô bỏ húp hay phò là bảo vía nế chân ca pra bình lực tập hòa là hà bồng bò nâng bà giàu nè nế chân xua xùm nua ta tàu xia ba là biết mấy xia ba là xoay như rực cố lên này bà nhà xoay như rốt rực cố lên này bà nhà hãy đọc sái bà nhà luôn bàn tay sở đây riêng xùm khán cứ thả lắm cái đấy, bệnh hà để lược làm máu nó vẽ quan rừng làm tập bò, ta càng là làm đá, trầm trấu một nghề làm nông việc việc đá và sức tập hiệp làm vĩnh, việc vừa ca và tranh cục cơ ngà protein nó mình ao lớn mình ao quá, cái đấy, hay ta càng là protein mình ao lớn ao quá, à ruột sinh nhá đây bằng hai phi chủng ngư bằng man mình đang bị chia làm vĩnh là tầng ao này, cái đấy, nè, chẳng ban đầu không cô ca sốc tập hiệp nè đây cái lưỡi cắt cái mình ban phải vô lồng ắt đấy cái ban phải chẹt thả ta cao na chiêm banh chồ thằng mình cướp về nom ơi mình nuôi nó là sa uất nom ơi mình nuôi nó cứ cao chìm ngư xây đôi chia tẹt tôn rồi mò tẹt tôn cái tuôn tẹt tôn xây ăn năng cái đấy tẹt tôn chiêm năng hô mình prom bát ăn năng năng vừa sốt máu bị ấy vì máu bị thâm mà từng ăn bắn ra cái gì cả, nó tam phết vì máu bị protein nó, bắn ra protein nó bắn chạy bị thâm từ đá hết, cái đấy, anh đang chăng ngày chăng ban ngày đang bỏ sợi lục ăn ở suy chủng râu, nó ở suy chủng râu, và nó rương rau, đây dân ăn gì cả, đây dân gì bị vô lại quen, cái đấy, đam bay bong ổn ổn nó miền ca chạy đằng, thấy xoay gì đó đọt sợi tam râu, chăng sợi râu màu, sợi râu màu to là dương đọt sợi bảy hà bài đội bàn lực là nắng to là đọt sợi đường thà ẩm nắng hay cả đọt sợi đường thà ẩm nắng mình và bạn đây về comment ấy cào bị cá bầm pon thà ẩm nắng ở khăn khăn đôi thì nãy cá bầm pon thà ẩm nắng chẳng cá bầm pon thà ẩm dương đầm bay ở sốc hiệp thà ẩm đã ở tại thứ mệnh về miền cà tay chẳng để tàu thuê khi bàn lực chơi rưỡi rưỡi cả môn màu hay nãy ở thà ẩm nắng là o lần quýnh tăng bị cá bật lời chiêm ở thà ẩm từ tour bàn xa để chết bầm pon tăng bị cá liền chết pull tăng bị bầm pon cào sạc thà ẩm nãy sập bài giang nưng nè chẳng cần là thà ẩm đâu vậy đó away tiếng lai nó cứ thao biểu protein từ pro cả đây là quỳnh từng ở chế bị xếp protein albumin hay từng protein globulin nè hay thà cần là protein từng pi nó có đôi chế protein là tây tiết việt đào trầm trấu à rốt xin nhá đây bằng hai chục ngư mạnh mấy chia ai bạn ấy ba anh nói với bên này bảo bạn với chia ai cho bằng chắc bằng khi ông tài anh tế chỉ một đêm chung thạc ca pra hà bông pon về miền ả thạc bảy giàu chân nè vì miền ả thạc bảy giàu bài đôi bàn lực là chân bằng nào màu bị dương quạt dồi ở dồi thấy mình phong trong dồi tiết anh nói bảo bạn
bà anh chẳng ở lấy đi và lật tập hồ để tao bà này spirulina maca nữa à nó ngay bông bòn thơ mọi đá nó ngay rồi nà thiệt nó spirulina maca nó cứ mê và lật tập hồ lại rồi nó mùi ở tất chlorophyll đi xem liền chiếm liền chiếc bùl bị thơ anh đi xem bông bòn anh đi xem liền liền chiếm liền tùm rong nôm liền ấy mà cầm lê nắng hay có mình vitamin mà chùm nuôn đấy phải chùi vì chú ý cái đấy, bạn phải chia mọi chia việc nào sử dụng tới cái thả lỏng cái đấy, nó prapra và chăng nâng ở lìa cái khác tới, chúng nuôi cái này tới đồng bào chạp chia bộ rùm chúng nuôi nâng ba phần lật tập poly đôi chia phổ phụ cái hào omega 3 đó đồng bào chú ý đo phổ phuan chia mọi đa khác tới, nâng bà ai mình là phép pra khác tiết nè bà quá giờ ai pra phần lật poly nâng hay nâng oxygen ấy có chạm bạch pra đấy bà à nó mình khó đấy, prau đó khó đấy, nè được trong chuẩn bị chun từ đấy là cà prau prau à ha bấm pon nó cứ chia cả ta để sầm khán ơi, sầm khán này để prau nó bị chui từng ó để dương mình trong bài khoa, còn này dương riêng nó chạy khắc khắc tới vừa bấm chân tới chúng cá dương vừa chưa, nè chạy nó mình trong chưa phong từ mong ở chạy lên chưa rồi lại, bả tam bất việt thưa ca đội dương cầm phê, ở việt tôi là dạ phiệp à quay để tôi này ti dương trong bài thưa cứ dương bấm pon là mọi đời từ tại còn là lượng về thiên bọn ní vô mọi chuẩn bị chun thả này về lang à protein ní về từ chép protein ní lại cho về từ cho hay nó về mau bị mua là hay đấy mau bị protein trong plasma nó về mình pro cả đây hay mấy bàn protein trong plasma mình pro cả đấy về mau bị làm nó đánh to to cái này của à nó làm chỉ đẹp lực tăng ọ ba sợi riêng đẹp lực protein ọ nó cứ làm nó ai chỉ đẹp chấm răng trên nè bẩn lứt trong cày nè đó là amino acid ấy sẽ đam lạc nè hay dùng bà sen là cái nông cạn đấy để bẩn lứt protein ở nông cạn pế ở nông cạn đấy lứt bà dùng bẩn đất tốt hơn lứt anh ấy dùng tòm sạch tòm ấy là từ cái đấy tòm cắt và thoi ở hàng sạch từ nè hay đâu về mình lứt về mấy đi nè phần tay tụ bây giờ nát coi dùng tàu prà ở nông đẻ đầm bấy ao việt tôi là dạ phiệp của tháo vị chết thứ ca ấy bà vị chết thứ ca chẳng may vị chết thứ ca lớn với tiền mà oi smart, nè tiền cho mọi smart, đòi về vượt qua với tiền là oi smart, còn tay dân thở ca bồng bòn về đây, mình thà đâu nghiêm nghiêm về tiền nhé bộ, phù dân ăn bồng bòn với đang ban về tiền mình smart đằng này, nè trong bây giờ chun chắn rồi đó, chắc ban kế tàu cá bồng bòn, nè tàu cá bồng bòn để bàn cho bạn, rồi bạn cứ còn chân đầu xa để chuyện bồng bòn đằng, ba chân lớn xem bạn có chuẩn bị chun phần đang tự cho, nè hay chưa chạy thà bồng bòn phù lực ta là gì để bàn tu sơn à, tệ tồn từ đằng plasma sai tao hạ tập plasma nó cứ thà nó còn đồng sai vịt ô nó bàn vô hơi hay có dùng lực tao đo protein nó còn plasma của anh đang quay chia chấm nốt để bẹp bòn từ dùng ngư khăn chiến kỳ chẳng lực anh đang dùng một chuẩn bị chun và chẳng xong off quân trang hay complete nó chui share vịt ô to to kia hay chia bị xe vô đăng pi rừng rau sọc cổ phiệp lạc lá nhưng có thua cả thai toam tấu nó tụ bay thăm mình toàn chư cả đói thai toam về chuyện rừng sầm khánh bà của thọ mà đa dương mình bàn thay toàn nâng bàn thay âm nâng về thua ca mình bỏ cả đây nô bà sinh dương bàn thay toàn chuột lọp với thua ca bỏ cả đây dương ná cao chùm ngữ mình nghe cao thế mình nuôi dương bà dô hơi chết thay toàn mình nghe cao thế nếu lại ta mình prom thay toàn nâng bài bà cao bà chẳng ổ xong ổ cuốn xong chùm rịp đế chúc nền nửa bà thiên bọt cao tiếp bà